Etolla, zedún niki mor Ruáingga koum ókkol asó, añí onoráre fitna dawot dir, ar zedún niki baár decór mazé Ruáingga báiyain ókkol asó, onoráre yó añí fitna dawot dir. Onorá Arkanor mazé aiyó, Arkan Rohingya Salvation Army, zibá niki Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amanolla, cantilla bóliyore sacrifice gorédde jamaat ibáre onorá aiyóre milo goi, incállah, bitawfiqillahi azza wa jalla. Onorá añára miliyóre ham gorí dóite dile, Allah subhanahu wa taala añáráre azabottú Allah taala nujat dibo. Añára mili zuliyóre ham gorí dóite dile, Ruáingga koumor mustakbal banai fariyum, Ruáingga koumore zulumottú neelai fariyum, Ruáingga koumor nosibot de tokdirore incállah bodoli fariyum. Añára mili zuli ham gorí dóite gile, koribi muddotor mazé, an korib, añára Ruáingga koumor azadi ar Ruáingga koumor amonot de cánti hásil gorí fariyum, incállah, bitawfiqillahi azza wa jalla. Etolla bóliyore, añí fura Ruáingga koumor de, zin niki dec bidecor mazé onorá asó, Ruáingga koum ókkol, onorá beggúnore dawot didde. Añárar torfóttu, ARSAr torfóttu, onorálla bóliyore hár woktor mazé dorwaza kúla, incállah. Ar ahérottú añí fura Ruáingga koumore de ar fura duniyare yián elan gorí didde. Yián ki buli hoilé, añárar amiror hukum loi ar ARSAr Supreme Councilor mocuwara de ar faisala loiyóre, ARSAr hár army saitor defálla buliyóre, añárar bái muhtaram Ustad Khaled ibáre Chief of General Staff mukorror gorá giyé, bana giyé. Etolla buliyóre duniyar usul mutabek zedún niki statement ókkol officially toror uore ARSAr torfóttu neela zaibo, lama zaibo, ín beggúnor mazé amir sáfor bodolat toitta añárar bái Ustad Khaled Zunun, Chief of General Staff, ibár sain tákibo, ar ARSAr officially toror uore ibár mazé, statement mazé, statementor mazé sil tákibo. Yián añí fura duniyat de, fura Ruáingga koumore zana didde. Acá gorir onorá beggúne buzí faijjó buli. Añí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.